dugottun bekkune mukti obar san. Jormo, jora, bedi, moron. Te se jormo, jora, bedi, moron har nei hoide? Bana hi bhikkubor agede nai? Dayokkunor nei? Te bedi, saririk bedi, mansik bedi, bana hi bhikkubor nai? Dayokkunor nei? Mor je dukkan, je bedigan nahi sorirot age, judi se bedigan judi mui hobor pange oi, mor hamakkai hi nang hoide doctor-o idu ja puribo. Bhikkhuboyo ta judi hobor paide oi tar hi bedi o, tayo hi nang hoide doctor-o idu ja puribo. Te doctor olode Sommok Sombuddho, te olode doctor. Te darugan olode hi nang hoide sari arjo sotto, arjo ostangik. Te se darugan bekkunor mane lage, bekkunor mane lage. Manob jidu jidu agon. Prithibit manob ole oyede. Hette manobbune mane mukti oi paron. Siyot hono bhikkhu sromonor hono ullekh nei. Karon, he, te se dukkan, je jormo jora bedi moron dukko, se jinissan hi nang hoide amaro age. Amaro dorkar se mukti obatte. Te siyen hub mane bohut bhul, siyen mane bhul ekkan mane misunderstanding mane dena. Senotte do dayok dayika, upasok upasika une hi goron? Tara mane sare ajjo sotto hoda hole hobal sidi goron. Taratte bele bana Ponchosil aro dan gorana. Bad baki je obo obo. Kintu iyen ekkan mane monot raiba, jara nahi ei video bo sunor, jara nahi ei video bo degor. Bhikkhu ok, hi mane dayok ok, hi tijjok prani ok, kanunno bekkunotte ekkui, prakritik kanunno bekkunotte ekkui. Karon ami 31 lokobhumit mane guri guri agi. Jormo moron, jormo moron, 31 lokobhumit. Hono ekkan mane ei 31 lokobhumi je age, je sari upai age, moddho lok age, sorgo, Brahma, Orup Brahma je age, hi ejon mane permanent nei sinit. Bekkunor olode impermanent, haror mane permanent nei. Te ei se jaganit, se 31 lokobhumit ami mane guri guri thei. Te jekke nahi ami muribong, moron somoy ebo, siyot bhikkhuyo no lagibo, dayogo no lagibo, tijjok praniyo no lagibo, bekkunotte kanunno ekkui. Motte somoy to chitto chetonabo hon dokken? To chitto chetona siyot sebode. Jemon hi nang hoide bhikkhuyo norogot jei paron de. Tijjok praniyo sorgot jei paron. Kanunno ekkui. Karon ekko tijjok pranir judi tar motte somoy judi chitto chetonabo judi suddho oi, jemon Modhu Purnimat je ami mane Modhu Purnima ekko je gatha age, siyot je bandorbo aro etto, tara hudu jeyon de? Tara ei Tabotingso sorgot mane jormiyon de mrittur por. Karon Buddhore seba gocchon, Buddhore hi nang hoide bandocche mudu dan gocche, dan gurinei guri hujiye e gajottun o gajot gotte gotte bele buk guri madit puri bele mojje. Te mojje hi nang hoide Tabotingso sorgot jormiyegoi. Te ettuyo sinikken, Buddhore hi nang hoide te 3 mas seba gocche. Jokke hi nang hoide Buddho 3 mas se Pariliya bonottun jokke jalloi, bhikkhu sromone jokke hoja ecchon, sekke hi nang hoide jokke etto bare delloi. Te bare de jeinei je, te Buddho hotte, "Oi Pariliya akka, tui iyen to area noi, tui to area-t tui ja. Karon idu area-t judi ejoj tor bohut mane risk oi pare." Se Buddhore mane, o Buddho mane iyere hotte, ettore hotte. Te jeredi lastedi hi oye? Mane se heart-to padinei padi muri jeyegoi. Etto raide. Te etto hi nang hoide, te Buddhore je 3 mas song seba gocche, muri mare Tabotingso sorgot jormiyegoi. Te tijjok kul do taiyo, tijjok prani do. Te tijjok prani une tarar judi chitto chetonabo judi sinikken thaide oi, sommek dristi thaide oi, ba chittobo judi mane sinikken khushi utpunno oide motte somoy, te sibe mane sorgot utpunno obo. Te bhikkhu judi tar judi motte somoy judi tar lobh desh moho judi jagede oi, te nijo hule jebogoi, tole lamoi jebogoi. Iyen mane noi de hi bhikkhu ole te hi nang hoide, bhikkhu sromon ole goi te bele hi nang hoide sugoti lab guribo. Siyen mane noi. Jabottir song te srotapotti noi bocchono, tabottir song tatte sari upai hulo thai bele. Te dayogoro sinikken, te mui je hi nang hoide eto mok poisa balo agong. Ecche onek hi nang hoide somajo hoda hoi, he, ecche somaj development-o hoda hoi, jado hoda hoi. Kintu ami honodin nijore nije hi nang hoide mane babi no babi, mor obosta hi obo? Hette motte somoy mor judi chitto chetonabo judi lobh desh moho judi jagede oi, rag judi utponno oide oi, hingse judi utponno oide oi, ba sutru ukko mane mor monot judi jagede oi, tahole natural siyen te tijjok hule jonmebo. Mane se onusare guri jormo obo goi te. Te senotte ami mane suroksit nei. Te senotte te hi amattun hi nang hoide ei sari ajjo sotto dan sil, sil somadhi progga amattun thana usit. Sil somadhi judi thele malen te mrittu somoy te siyen hobor pebogoi, bhabona gurile mane te hobor pebogoi, te motte somoy hi nang hoide te nijosso se mane hi nang hoide te sugoti lab guribo. Te je manuchchune honodin bhabona no gore, progga utponno noi, te tare hingiri tui aja guribe te mane sugoti lab guribo, manob jinghani pebogoi. Iyen honodin mone no guribong ami, mui honodin iyen mone no gorong, mui munissore jinghani peyong, aro ejette jonom munissore jinghani peyong boi. Siyen kokhono noi. Ami munissore jinghani ari pari, ek polla arele ar ditiyo bar pana bahut kothin, durlob.